Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga loks, manga pagari ami, na giya bo so page tano a Quiapo Islamic Trust. Na tandingan tano sa pamamakinegan ka katii a miyakaoma so pagari tano, loks tano a si Alim Munir Pangandaman. Manga loks, manga pagari ami, na kormatn ami so manga pagari ami a manga ulama a sa kababayaan iyan a misimbowang iyan so miyasowa iyan ko kiyapangadi iyan sii sa giya live, odi na giya sii sa social media, na insha Allahu ta'ala na welcome kano sa giya page tano a Quiapo Islamic Trust sa pamamakinegen tano daan si Doktor of Saragakal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giya pman so page tano a Quiapo Islamic Trust a sowara sa kawa a pangnal a tomanor ko mas. Imanto na amalag na miyaoma pman so oras tano a regular program tano. Aya maana na giya na kaopakatan a aya kalalayaman. Oman datar a makasambayang tano sa wakto asar, na aya maana na di tano di mlay igira mapaparo so manga oras tano. Ka an tano a giya aya maana na pagkakenal piyapiya giyangkai tito a okit o aya maana na agama tano, agama Islam. Ka ba piya aya maana na paratiyaya ngka. Amay ka aya maana na korang a giyangkoto a sabot ka ko aya maana na pananggila. Di aya maana na khapakay ko Islam ka manga dadag, manga ribat. Na aya maana na giyanan i mala a pagilang tano, pakadaan tano. A da lokod bo sa aya maana na miyag-Islam tano ka manga Muslim tano. Na aya kailangan na so tito aya maana na kakenala o tito aya maana na sabot ko agama. Ka aden aya maana na mbaloy a linang a giyangkoto a tito a kalek na paratiyaya tano ko sabot ko agama. Imanto na aya maana na so langowan o aya maana na manga pagari ami, manga babay ami a pagketerangan. Balabaw so langon o aya maana na manga pagari ami, manga babay ami a tatandangan iyan sa aya maana na pamakinegan a giyangkai live tano. A imanto na live coverage a giyangkai aya maana na oras imanto na aya maana na pamakinegen tano a giyangkai a pagari tano aya maana na pamagosay ko aya maana na kabelangan ko dawan o agama. Giyangkai a pagari tano na kalalayaman iyo ai a sii ki ini a Alim Munir Pangandaman. Na giyangkai na aya maana na aya tindeg iyan na aya madhab iyan na Shafi'i. Na aya akida niyan na Asha'irah. Giyoto i sabap a giyangkai a page tano na kena ba bo pemakaosay ron na giyangkai a maana na manga pagari tano a manga Shia, ka langowan o aya maana na pimbarang a sikta. Balabaw ron so aya maana na kapenggonaan o okit o a kaoyagoyag tano a pekabegay a gona, datar a giyangkoto a kiyapag-live tano sa aya maana na manga bolongbolong oto. O okit o aya maana na kapiya o kapelawas tano, na aya maana na di tano di pakab-live-en. Ka an tano pekeneg a giyangkoto a pimbarang a aya maana na di tano di kanggonai ko aya maana na okit o kaoyagoyag tano go so kambogolawasan. Samanaya na ipelad aken on a giyangkai aya maana na video coverage a giyangkai a pagari tano, ka an tano aya maana na maneg a giyangkoto aya maana na kipekipangkat o manga osay niyan, manga pantag ko agama tano a agama Islam. Imanto na aya maana na pamakineg tano, ka ipelad aken on a giyangkai aya maana na video coverage a giyangkai a pagari tano, na rapen a telintaken, na pamakinegan iyo, na so aya maana na di kano ron kesanangan, odi na miyakada makayon ko aya maana na manga sabot iyo, na go so manga ped aya maana na kailangan a miisa iyo, na aya maana na pemakaisa iyo, ka an tano aya maana na katoliki piyapiya a giyangkai a pimbarang aya maana na sabot ko agama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam reka san mambo, Muhammad Sidik Tabao. Sa di nga di kamentay. Sa pamamakineg tano a pagari tano a si Alim Munir Pangandaman. Paganay ron na penalamatan aken si Halimah. ago si Reggae Boy Pangandaman. Salamat. Salam akn skano langon a pmamakin'g sii sa Dimbantay. Lagid on so Salafi, Hanabila, na aya pgonot ko Ahmad bin Hanbal. So pgonot ko Shafi'i. So pgonot ko aya maana niyan na Maliki. So pgonot ko aya maana niyan na Hanafi. Giya na Ahlus Sunnah wal Jamaah. Si Imam sa kabila, lagid iyan. So Ja'fari, so Ibadi, so Zaidi, so mambo so pgonot ko Ahlul Bait. Salam akn skano langon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samanaya na aya katatanodi akn on na banda ini pkasapolo gawii. Giya so isesenggay akn, aya priority akn, di akn sa di lecture na history. Ago siyempre, o ba na ba pakaiza iyo history. Oto a kabasa ko, amay ka langon akida, amay ka langon ibadah, na so tig iran na boring. Kailangan na kasangian tano. An tano psabotn so kapakapopoon o pitibarangan. Antonaa i kapakapopoon tano, antonaa i kapakapopoon angkaya pitibarangan a sekta, pitibarangan a madhahib. Na aya mala na antonaa i kapakapopoon o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na katawan tano a skaniyan bo botong so Rasul sallallahu alaihi wasallam. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam na oway dn kabotong na adn a minisosowa iyan. So paganay a tomiyagiko ron na so aya maana niyan na Suwaibiyah. Na minisosowa iyan so dowa kataw a bapa iyan. So Hamzah ago so Abbas. So giyangkoto a dowa na manga, aya maana niyan na manga bapa iyan ago pagari niyan sa soso. Miyakasosowa siran. Sii mambo sa giyangkoto a kiyada iyan ko Suwaibiyah na sii ko ragon na aya kon a idad iyan na pat, so manga pd na tig iran a lima, taman sa anam, na skaniyan, sii skaniyan kapapantagan ko aya maana niyan na Halimah Sa'diyah a karoma o Haris. Adn man a minisosowa iyan on, lagid o Shaima. Sii ko kaito iyan, na banda tano katawi a da niyan raota so ama iyan a Abdullah. Na giyangkoto a ikaogat on o ina iyan a Aminah bintu Wahab, na miyawapat so ama iyan a Abdullah sii sa Madinah. Sii ko manga pakiyamaan iyan, pakinaan iyan sa Madinah, na ron miyawapat so, aya maana niyan na Abdullah. Di tano pakalilipatan a so Abdullah, ama o Rasul, aya ama iyan, giyangkoto a ama iyan, giyangkoto a ama iyan. Dato iyan opama so Hashim. Na aya karoma niyan na Salma, na atag oto a aya maana niyan na Madinah, giyangkoto a Salma. Banda tano kataya giyangkoto a li ilafi Quraishin ilafihim rihlatash shita'i was sayf. Giyangkoto a kapagokit iyan sa Madinah, o di iran di kakeraben, kandegedegen, na ron miyakapakapangaroma sangkoto a tig iyan a si Salma. Si Salma, na siyempre miyawapat. So Hashim na sii sa giyangkoto a oras na miyawapat mambo sii kon sa Gaza. Sii sa Palestina na ron miyawapat. So Hashim, imbawatan na so Abdul Muttalib. So Hashim na angkoto a kakabasa ko rkano, aya andang a karoma niyan, aya original ngaran iyan, aya original a ngaran iyan na so Amr. Imbawatan na so Abdul Muttalib na aya original a ngaran o Abdul Muttalib na so kon so Shaybah. Mimbawata so Abdul Muttalib na giyoto so roo, aya maana niyan na Abdullah a 11 Lagid o Abdullah, lagid o Abbas, so Hamzah, so Gaidak, so Kaidar, so Naufal, so Manaf, madakel siran a 11 siran ago isa. Sii ko manga babay o Abdullah, manga babo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na lagid o Atika, so Safiya. So Safiya, na aya maana niyan na andang, maaped sekaniyan o miyangaona, miyangamomuslim. Aya maana niyan na igira minjihad so Rasul sallallahu alaihi wasallam na pegonot a giyangkoto a babo iyan a Safiya, di pen di makinjihad so Safiya. So Atika, so Umaima, aya maana niyan na Umm al-Hakim. Onta tig aken a so ped a riwaya na pat, so ped a riwaya na aya maana niyan na nem. Giyangkoto a manga babo iyan. Mimbawata so Abdullah na onta tig aken a so Rasul sallallahu alaihi wasallam. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na mimbawata peman, katao tanodan on. Aya pagepagani ko na wata iyan sii ko manga bai na so Zainab. So Zainab na miyataakhir, miyadilid so kiyapagislam iyan. Na miyakapaghijra den so Rasul sallallahu alaihi wasallam sii sa Madinah, na da sekaniyan pen a Muslim so wata iyan a Zainab. Aya miyakapangaroma ko Zainab, na aya maana niyan na so Abul As ibn Rabi'ah. Giyoto i miyakapangaroma ko Zainab. Na giyangkoto a kiyatidawa iran sii sa Badr, na aya maana niyan na da siran pen Muslim. So native tano. Aya maana niyan na Zainab, so Ruqayyah, so Umm Kalthum, so Fatima, ari-ari na so Fatima. Aden pen a manga wata iyan ko manga mama, makaliliyo sangkoto a pitharo aken. Ibarat iyan na so Ibrahim, a wata iyan ko Maria Qibtiyah. Aden a wata iyan sii ko Khadijah, lagid o Qasim, lagid o Abdullah, Tahir, pamana. Giyangkai a manga historian na madakel a mbidabidaan kiran. O ba na pira ka na pagotang mo sa 2,000? Aya maana niyan, aden? Na mimbawata pman so, ha? Aya maana niyan na Fatima a ari-ari. Opama na giyangkoto a kiyawapat o Rasul sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a manga wata iyan na langon den aya maana niyan na miyaona mamatay. Aya bo a da matay na so Fatima radhiyallahu anha, giyoto na ri. O alayhis salam. Alayhis salam. Ati a si Nas na alayhis salam. We prefer alayhis salam. Kalalayaman tano a Ahlus Sunnah wal Jamaah na radhiyallahu anhu. Sekano di mataw roo ka angkoto a tig iyan a maplagid bo. So aya maana niyan na so kiyawapat man o aya maana niyan na Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyamakanem olan na go bo mawapat so aya maana niyan na wata iyan a Fatima radhiyallahu anha. So Fatima na aya wata iran ko Ali radhiyallahu anhu na ibarat o aya pmbtowan tano o aya maana niyan na Hasan na Amir Hasan. Sktano a Ahlus Sunnah wal Jamaah. Giyangkaya si Ahlul Bait na aya pmbtowan iran ko Hasan na Imam Al-Hasan. Ago giyangkoto a pagari niyan a Amir Hussein, Imam Hussein. Na mimbawata pman a giyangkoto a dowa. Mimbawata a giyangkoto a dowa na so aya maana niyan na Amir Hussein na mimbawata na so ibarat na so Ali Zainal Abidin. Mimbawata na so Muhammad Al-Baqir. Aya dn a ptharoon akn a giyangkaya ko kowan a siya manga imam iran na aya akn dn siya ptharoon. Muhammad Al-Baqir, mimbawata so Muhammad Al-Baqir, na so Ja'far Sadiq, mimbawata so Ja'far Sadiq, na so Musa Al-Kadhim, Musa Al-Kadhim na mimbawata na aya maana niyan na so Ali Rida, Walay rida na mimbawata na so Muhammad Al-Jawad. So Muhammad Al-Jawad na mimbawata na so aya maana niyan na Ali Al-Hadi. Mimbawata so Ali Al-Hadi na aya maana niyan na so Hasan Al-Askari. So mambo so Amir Hasan na mimbawata na aya dn a ngaran iyan na Hasan, Hasan Al-Muthanna. Mimbawata so Amir Hasan na Hasan Al-Muthanna. Mimbawata pman na Hasan Al-Muthalla. Mimbawata pman na Abdullah. Adn a wata iyan na Ali. Pamana, giyangkaya history na tatanodan tano, angkoto a kabasa ko, makaplagilagid sa ngaran. Giyoto so manga apo o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na sii tano pman sii sa poro. Giyangkoto a kabasa ko, aya maana niyan na so Abdullah, ama o Rasul, aya ama iyan na so Abdul Muttalib, aya ama o Abdul Muttalib na so Hashim, aya ama o Hashim na so Abdul Manaf, so Abdul Manaf na aya ama iyan na so Qusay, aya ama o Qusay na aya maana niyan na so Kilab, aya ama o Kilab na aya maana niyan na so Murrah, aya ama o Murrah na so Ka'b, aya ama o Ka'b na so Lu'ay, aya ama o Lu'ay na so Ghalib, aya ama o Ghalib na so Fihr, aya ama o Fihr na so Malik, aya ama o Malik na so Mudar, aya ama o Mudar na so aya maana niyan na Kinana, aya ama o Kinana na so Khuzaimah, aya ama o Khuzaimah na so Mudrika, aya ama o Mudrika na so Ilyas. Tatanodi niyo aya kagiya matago sa Sahih Bukhari. Makapagayon so manga istorya. Aya maana niyan na Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar. Mudar, ama iyan na Nizar. Ibn Ma'ad, Ma'ad. Giya so tig akn a mikowan o Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar a tig akn na giyangkoto a oras iyan na giyoto oras o Ma'ad bin Adnan. Oras a tig akn, bnar siran miyapraraot ako, aya maana niyan na Namrod. Tatanodi niyo aya, amay ko na, oman a giyangkaya istorya na mbidabida. Tig o ino makapraot a so aya maana niyan na Namrod ago so Ma'ad. So Ma'ad na aya ama iyan na Adnan. Adn a hadis, aya kon a pagoltan o Ibrahim alayhis salam ago so Adnan na 40 ka, aya maana niyan na apid. Giyoto i so manga pd a istorya na tig iyan a kna ba niyan mikowa so Namrod. Katawan tano a aya mindato sa doniya gowani na pat. So mapiya a mindato na so aya maana niyan na Sulaiman a wata o Daud. Giyoto kon i mapiya a kiyandato iyan sa doniya. So marata i kiyandato sii sa doniya na so Namrod. Ikadowa a mindato sa doniya a mapiya na so Dhulqarnain. So tig iran a Alexander the Great. So manga pd na tig iran a Cyrus. So Cyrus na makapopoon anan sa Iran. Opama na giyangkoto a kapopoon on a Darius, na ron makapopoon so Cyrus. Giya Iran na andang dn anan a developed country, Iran. Kiyandatoan iran man, Yaman, a giya Iran. Giyoto a Cyrus a ikadowa a mindato sa doniya, mapiya a kiyandato iyan sa doniya. Cyrus ago aya maana niyan na Sulaiman, angkoto a dowa. Aya marata a kiyandato iyan sa doniya na so Namrod ago aya maana niyan na so Nebuchadnezzar. Sompatan tano a giyangkoto a Adnan. Angkoto a tig iyan a sa Sahih Bukhari na taman bo sa Adnan. Aya kon a ama o aya maana niyan na Adnan na so Ma'ad, Od, so manga pd na so Udad. Aya ama o Udad na aya maana niyan na tig iran a so Muqawwim, so Nahor, so Ya'rub, so Yastub, so Qahtan, na go bo so nabi a wata o Ismail alayhis salam. So Ismail na langon tano ron matao a aya maana niyan na aya ama iyan na so Ibrahim. Antawaa i ama i Ibrahim, onta tig akn isa ko last a kiyapleksyon akn sii, aya ama o Ibrahim na so, antawaa so Azar, kagiya sii sa Qur'an. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, sii oto sa Qur'an. A giyangkoto a tig akn a so manga historian, na aya kon a pure a ngaran o ama iyan na Tairah. A giyoto kon a Azar na ron miyakala. A bapa iyan oto na kagiya ron miyakala. Na aya kiyatawag a gaon a ama iyan, kagiya ron miyakala. So aya ama o Ibrahim na giyangkoto a tig akn a Azar, Tairah, Nahor, so manga pn a tig iran a Sarug, so manga pn a tig iran a Ra'u. Paninta ka da tano dn iyan. Ra'u, Falih, Abir. Giyangkoto a Abir, na giyangkoto a paganay a miyatharo akn sii, na aya kon a Hud, na giyangkoto a wata o Sit. Pamana so wata o Adam a Sit. Na aya miyakatondog on na so Anos, na giyoto kon i Hud. Ogaid na sii na aya kon a Hud na so Abir. Paninta ta tano dn iyo, Abir. Giyangkaya manga historian na miyakambidabida siran. Abir. So manga pn a tig iran a so Abir na aya ama iyan a Falih. Aya ama iyan na aya maana niyan na Arfaksad. A so Arfaksad na aya kiwata on na so Sam. A so Sam na wata o Nuh alayhis salam. Pamana onta tig akn a so Nuh alayhis salam na aya wata iyan na pat. So Sam, so Ham, so Jafet. Giyangkoto a manga Arab na sii siran makapopoon ko aya maana niyan na Sam. A wata iyan so Arfaksad, wata iyan so Kus. Giyangkoto a Namrod na aya kon a kiwata roo na aya maana niyan na so Kus. So manga pn a tig iran a aya kiwata on na so Kanaan. Aya maana niyan na giyangkoto a tig akn a Nuh. Aya sii makapopoon ko Lamak, Mutawaslah, Idris. Giyangkoto a tig akn a so Idris na aya ngaran iyan ko manga pd na Akhnukh. Aya ama o Idris alayhis salam na Yarid. So manga pn a tig iyan a Jarid. Aya ama o Yarid na giyangkoto a Mahlail, giyoto i pd a kabtowan iran on. Aya ama o Mahlail na so Kainan. Aya ama o Kainan na giyangkoto a tig akn a Anos. Aya ama o Anos na so Sit. Da giyangkai da mataw rktano sa giyangkai a Sit. Kaibo a katawan tano na Kabil ago Habil na wata ini o Adam alayhis salam. Aya kon a initoron on a sahipa na 50. Pamana so, di ba ana suhuf o Ibrahim? Ino tano suhuf i Musa, na so kon so Sit na aya initoron on a suhuf na 50. Pangnin ta ptanodan iyo aya. So Sit tapos so Adam alayhis salam. A karoma o Hawa. So manga historian, sii ko manga Muslim na da iran on, so manga pd na da iran tagoa so Kabil ago Habil. Ka angkaya kabasa ko rkano angkaya Kabil, katoin, kakambal o Aklima, so Habil a kakambal o aya maana niyan na Liyoda, giyoto i mikiroma iyan giyangkoto a, pamana so Kabil, na piyangaroma niyan so Liyoda a kakambal o Habil. Na aya dapat a mapengaroma o aya maana niyan na Habil na so kakambal o Kabil. Na giyoto kon i inibono iyan ko Habil. Kagiya mas mataid a giyangkoto a kakambal o aya maana niyan na Kabil. Na di makaikral so Kabil so biyono iyan. Ogaid a sii sa Qur'an na kna ba giyoto i sabap. Aya sabap, opama na aya tano sa Qur'an na mida. Kna ba aya inibono iyan ko pagari niyan, na ba giyangkoto a kataid a giyangkoto a mapengaroman. Sii sa Qur'an. Sii sa Qur'an, pamakin'gan iyo, sii sa Qur'an. Tig iyan a innama, tig iyan a atlu alaykum naba'a ibnay Adam, idh qarraba qurbanan, fataqabbala aw fatuqubbila. Fataqabbala. Fataqabbala min ahadihima wa lam yataqabbal min akhar. Qabbala, yuqabbil. Aya maana niyan na giyangkoto a korban a panonoatan iran ko Allah, giyangkoto a so pikorban o Habil, ibarat na, aya dn a btotan ron na Habil, ogaid na sa Qur'an na kna ba Habil. Aya dn a btotan ron na Habil. Giyangkoto a pikorban o Habil, na piyamimili iyan so manga pipiya ko tamok iyan. Na aya iniyan pikorban. Na giyoto i katarima on o Allah. Giyoto maana, aya maana niyan na pagari niyan a Kabil, na aya inikorban iyan na so manga rarata ko tamok iyan. Ilay angkoto a tig akn a mbida sii sa Qur'an, sii sa Qur'an na kna ba aya inibono iyan sa giyangkoto a pagari niyan na ba giyangkoto a kataid. Ka aya inibono iyan sa pagari niyan na lagid o dngki, siig. Kagiya aya maana niyan na tiyarima o Allah a giyangkoto a pikorban o pagari niyan, na giyangkoto a korban iyan na da tarima o Allah. Ilay angkoto a inisompat iyan, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Giyoto. So aya inibono iyan na giyangkoto a kiya-aksipa on o Allah ko korban iyan. Pitharo iyan a muttaqin. Opama na igira mikorban so miyangaona rktano, na pkhailay o inaksip o Allah ago so di. Aya isa on a tanda na giyangkoto a, aya maana niyan na katotonga. Ino pn matotong ibarat a giyangkoto a, ibarat na bilibili. Inibgay ngka ko Allah. Agi inibgay ngka on na ino pn mailay ngka, aya maana niyan na miyatotong. Giya so sa istorya. Ka aya maana niyan na inaksip o Allah. Giyangkoto a isa na da tarima o Allah ka opama na da dn maog. So mbida so istorya ko ma'thurat ago sa Qur'an. Aya kiyabonoan iyan ko pagari niyan, na giyangkoto a pagari niyan na pd ko manga muttaqin. Pd ko ikalk iyan so Allah. Ka giyangkoto a biyaloy niyan a korban na sowasowat iyan ko Allah na piyamimili. Di ba na sii sa Suratul Baqarah a giyangkoto a di ngka psadkaan a kowa ngka ko tamok a giyangkoto a manga rarata. Aya sadkaan ka, aya bgan ka a zakat a giyangkoto a manga pipiya a tamok ka. Giya i panonosan a giyangkoto a aya. Aya maana niyan na aya inibono iyan sa giya. Ilay angkoto a sompat iyan. Ina wala in basatta yadaka litaqtulani. Ma ana bibasitin yadayya liaqtulak, ibarat. Ilay a giyangkoto a katig o Habil. A tig iyan a opama, tig iyan, o pagogasa ngka a lima ngka ka bonoon ako ngka. Na di akn, na tig iyan, kowan a lima ko ba ka ska bonoon ako. Opama na garaon na giyangkoto a pagari niyan na bonoon. Aya maana niyan na pagari niyan. Ma ana bibasitin yadayya ilayka. Litaqtulani. So, aya maana niyan na adi di kasi si nas. Ay igira adn a katolikan iyan a pitharo akn na mapakaontol iyan. Giyangkoto a kabasa ko rkano. So isa lagi na korek ka. Korek so lagi ya. Ay, fatuqubbila. Fatuqubbila. Miyabalanso. Aya maana niyan na igira pndalil kami sii sa Qur'an. Giya na miyakapira akn niyan matharo. Igira pndalil kami sa Qur'an, odi na hadis. A giya sakn na madakl a kiyatolikan akn on. Igira sii ako sa walay, na di akn imbantayan, igira da galbkan, na di akn imbantayan, na giyangkaya di kapdalil. Igira ako na pkdo ako. Tig akn a miyaribat a kiya ako tayo inidalil akn. So igira a miyaneg iyo rkami a pkharibatan rkami, na isa ko miyapira gawii na inidalil akn a miyaribat ako, na pkaontolan iyo. Ka sktano da a ba rktano maasom. lalayon a giyangkoto a adn a pkharibatan rktano, sii bo pasipagayata ka giyangkoto a kabasa ko. Aya maana niyan na sisisi nas. Aya dn a kabaya akn na langon ami niyo pkhan'g giyangkaya baya o ba aya maana niyan na ba akn pkhasogo a giyangkaya oras o ba adn a pakaiza iyo, oriyan o kapakatharo pasi nas na o ba adn a pakaiza iyo makatharo na welcome. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Alhamdulillah, miyan'g tano angkoto a isa ko ulama tano a si Alim Munir Pangandaman. Ogaid na pamamakin'g tano manga pagari tano na mapasad na istartan tano so question and answer. Baga bo pwede pkhapasad so kowan na importante na oras ko kowan. Tuloy, tuloy. Question and answer. Ba miyakapag-start tano? Owa. Owa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala a pphamakin'g, na ipndayon tano so di tano di kapagosaya sa giyangkaya kiyapag-Isra wal Mi'raj o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Giyangkaya opama miyanggolawla na one of the greatest miracles. Miyanggolawla o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sabap sa normally na di ka dn makasong sa langit o da a kapagdaan ka a khapakay a opama na magaga niyan a mapakapamnag ka niyan sa giyangkanan opama a kowan, manga poro a langit. Giya na the Messenger of Allah, peace be upon him and his family, defied the law of gravity. Kagiya aya migay sa order a kapakapanik iyan sa langit na so Rabbul Alamin. A ron miyakapoon so pandoan a so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na pakapmnagn sii ko pinakamaporo a darpa a Sidratul Muntaha. Kapkhailay ron o Allah subhanahu wa ta'ala so manga tanda iyan. Isa nan a mala a piyakamamsa giyangkanan opama a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a song kano ko opama na manga darpa sa giyangkaya langit, ogaid na di niyo dn magaga o di kano kabgi sa authority. Opama na imanto na giyangkaya di tano di pagosayn na so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na he was given authority to travel at night from the sacred precinct in Makkah, Masjidil Haram, to the farthest masjid, Baitul Maqdis, where he led the prophets of Allah in prayer. And then he ascended the heavens. And in the Baitul Ma'mur, or the frequented house, he led the angels who are near to Allah subhanahu wa ta'ala in prayer. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ipndayon tano a giyangkaya di tano di kapamagosay. Kagiya na miyatharo tano a giyangkoto a kiyapakapanik o Nabi ago so Jibril. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ago so Jibril alayhis salam, na minimbitiyarai niyan so Malik, tanto opama a pkhararangitan a giyangkoto a bontal iyan, di masosowat a giyangkoto a bontal o Malik, na minimbitiyarai niyan so angel of death. Opama na giyangkaya doniya na datar o matatago sa palad iyan, a ba piya antonaa i pamilya a pagilay niyan, na kailay niyan sa inipromise iyan ko Nabi, plnganan iyan so langon a pamilya sii sa giyangkaya opama kowan, doniya. Miyaaloy tano pn a giyangkoto a so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na adn a miyailay niyan a manga pagtaw. Adn a tan siran sa dowa timan a lamisaan a so isa on na mapiya a manga sapo, karni, na so isa on a lamisaan na marata a sapo, karni, na aya pkn a giyangkoto a manga taw na so sapo a marata, na pitharo o Nabi ko Jibril, iniiza niyan, ino oto aya pkn iran na giyangkaya bad meat. Na tig o Jibril alayhis salam, a sabap sa aya pkhababayaan iran ko man na so manga haram a pd ko manga ummat ka. Giyangkaya manga taw, aya pkn iran na so haram, na di iran kn so halal. Opama na giyangkaya opama kowan na general aya ndaw. Kna ba aya bo opama di kna haram na giyangkanan opama a manok, odi na giyangkanan opama a sapi. Ka langon a kiyaharam na pgiwasan o ba tano pkhan. Amay ka kowan na miyaptino sa giyangkoto a manga taw a psiksaan. Aya pgikan kiran na miyadowa kowan, karni. Miyaaloy tano pn a giyangkoto a piyakamamsa a kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala a malaikat, a ray doktor. A so sapotol ko badan iyan na kowan, ice. Na so saporo opama na kowan, yelo. Na giyangkoto a ice sa baba, na di niyan khaparang so kowan, apoy. Na giyangkoto mambo a apoy, na di niyan khatonag a giyangkoto a kowan, ice. So, giyanan i manga pd opama, normally na so apoy na khatonag iyan so kowan, ice. Na so mambo so ice na khapadng iyan so kaya o apoy. Miyailay tano dn sa Qur'an so totolan ko Ibrahim alayhis salam, so apoy na, kadg o apoy na da niyan mabinasa. So Ibrahim alayhis salam, pd anan ko manga miracle o Allah subhanahu wa ta'ala a pinikiilay niyan ko Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na giyangkoto mambo a kowan na malaikat, malaika, dowa potol, so sapotol on na ice, na so sapotol on na apoy, na tig iyan a, "Ya Allah, opama na pakapagigetan ka giyangkaya apoy, iniiket ka so apoy sii ko kowan, ice, na opama na taliyan ka mambo so poso o siran oto a pamagigetan ka mambo so poso o manga oripn ka a miyamaratiyaya." Ari Doktor of Salagakal. Ino tano sii matatago ka so Allah subhanahu wa ta'ala na tiyarima a giyangkoto a pangni angkoto a malaikat, sapotol on na apoy, na sapotol on na ice. Tig iyan a giyangkaya kiyapakapagpdanga sangkaya badan akn ko apoy ago so ice, na taliin ka mambo so poso o manga oripn ka a miyamaratiyaya. Pamakapagigetan ka, baindanga siran. Ha? Na iniiza akn so Jibril. Ha? I ask, antawaa on a giyangkaya kowan, malaikat. Na somimbag so Jibril alayhis salam, a tig iyan a malaikat anan a so Allah subhanahu wa ta'ala na tiyago iyan sa giyangkaya opama a kilid, a giyangkaya opama a langit, na go sii ko kilid o pito pangkat a kowan, lopa. Na skaniyan i pinaka opama na tolabos a pmbgay sa advice o manga kowan, sii ko manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko lopa a miyamaratiyaya. Na ipoon ko kiyaadna on o Allah subhanahu wa ta'ala na pphangnin iyan dn ko Allah subhanahu wa ta'ala a so manga miyamaratiyaya na maisaisa so aya maana lalag na manga poso iran. Idayon tano a giyangkaya totol na miyailay akn a tig o Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, "I saw two angels calling out in heaven." So isa kiran, one of them was saying, "Ya Allah, balasi ngka so taw a pmbgay sa sadaka." Giya kaimportante a giyangkaya kowan, kabgay sa sadaka, charity, taman imanto na adn a dowa kataw a malaikat, so isa on na pphangnin iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala, sambian o Allah subhanahu wa ta'ala so sadaka a inipamamgay o oripn iyan. Na adn pman so ikadowa a malaika na pnggiraw pman a, "Ya Allah, Kadnan ko, na lapisan ka so bapiya antawaa a di niyan imbgay so aya maana lalag na sadaka." So aya maana lalag na bapiya kiyailay nga sa giyangkoto a manosiya na makatatamok, na aya bs a maproropaan iyan na malalapis. Oway, di ron pkanggay gona o takowan iyan, tamok iyan. So pman so mapasang i kabgay sa sadaka, na bapiya di niyan makowa sa doniya, na miyatarima dn oto a sa alongan a maori na opama na khamasaan iyan a giyangkoto a balas o imbgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sii pn sa doniya, na so pn a kiso manga barasadaka na bari, opama na ndadasa o Allah subhanahu wa ta'ala so amal a kowan, mapiya. Na domiyayon kami a tig o Nabi ago so Jibril, ha? Na riyaot ami, miyaoma ami a lompokan o manga pagtaw a so manga dila iran, a so manga lips iran, giyangkaya opama manga, antonaa ini ari? Modol iran, ha? Na datar o modol a manga onta. Ha? A so a tig iyan man a so manga sapo iran na di ron di pamotolen sii ko manga kilid iyan na ipegitog sa ngari iran. Manga taw oto a manga modol iran na kowan, datar o modol a onta. Na giyangkoto a modol iran na pemotolen so sapo sii ko manga kilid iyan, na oman on mapotol na itog sa giyangkoto opama kowan, ngari iran. Ari, doktor. Na iniiza aken a tig o Nabi so Jibril alayhis salam. Antawaa on a giyangkaya opama kowan a manga taw. Na tig iyan a giyanan so mamakaitoay a manga tamaganta. Allah. Na giyangkaya opama di nga di pamagantaan, di nga di pamakaitoon so pagari ngka ko agama, ka tiyangkadegad na ribat, na di nga di pepenanaitoon, na miyadadag, na langon a marata, na di nga on di teroon, na tarimaa ngka a ped ka sii sa alongan a maori. Pagigtiyaran tano aya, o ba na di tano di mapenanaito, mapamaganta, lagid tano a Muslim. Ka aya kasowa sa alongan a maori, na liyo pen ko kakakowa ngka ko, kakakowa o liyo piyamaganta ko bala, kowan, amal o miyamaganta. Na pembaloy ka ron pen a aya modol ka na lagid o modol a onta, pepeki ka na reka so sapo ngka. Kagiya mapasang ka i kapamaganta sa kowan, doniya. Na giyanan i margen sii. A giyangkaya mimbidabida a firqa, firaq. Oman i isa na aya pekasorga, na di niyan di pamakaito so lagid iyan a Muslim, na di niyan pen igira kowan di mbabalan a riya limoner sa manga di benar a totola, na giyoto i pinakadelikado ron. Oway, na tig iyan a miyakafir, na di kena ba bisa kowan, kafir, na miyapasad ka giya i balas o manga taw, manga mamakaitoay, nago manga tamaganta. Na domiyayon kami den a tig o Nabi, ago so Jibril, na da mathay na riyaot ami. Miyaoma ami a lompokan a manga pagtaw. So apoy na pepakasoleden ko manga ngari iyan, manga ngari iran, na pekaliyon sa kowan iran, bengawan iran. Allah. Ha? Na miniiza ako a tig o Nabi, antawaa on ay hay Jibril a giyangkaya manga taw a so apoy na ipegitog sa ngari iran, na sii peka, kowan, na liyo sa kowan iyan, na bengawan iran. Ha? Na tig o Jibril alayhis salam, a giyaya so peken ko manga, opama na tamok a rek o manga wata a ilo. Ha? Kowan na, they are those who eat what belongs to the orphans unjustly. Sa diyontol, ha? Na manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, imanto a giya na langon aya a Muslim. 95 of the Muslim in the country na palaya den a giya ini orphan. Na panagilaan tano o ba aden patamotamokan a para kiran a inisareg rektano o Allah subhanahu wa ta'ala a di tano misampay, ka sa alongan a maori na pembaloy oto a apoy a ipegitog sa ngari tano, na sii pekaliyo sa piyoka tano. Na di kepakay a ba tano pekena so pirak o madakel a taw ka kena ba tano nanorak, that belongs to the people, ka di ka den a ki madato a limoner, o di sabap sa kagiya seka na ititendeg ka so kabenar o manga pagtaw. Na ino nga ini opama kena a giyangkaya opama rek o manga orphan, manga wata a ilo. Sii sa inged imanto na madakel a di pekakan. Na opama ka so pirak o madakel a taw na ipesiyompay tano kiran, na da den a kiya miskin a Meranaw. Benda giyanan a inged tano a Marawi City na benda mbaloy anan a Hong Kong. Ka just imagine a giyangkaya billions of kowan, pesos a IRA, opama na pekhareceive tano, na misampay anan ko madakel a taw, da den a ki opama kowan, ba mailay ngka miskin, palaya tano kawasa. Na pananggilaan tano ay a giyangkaya dosa, kakana sa diyontol ko patamotamokan o manga wata a ilo, ka imanto a giya na so manga madakel a taw a ndadatoan o manga dato na manga wata a ilo. Na this is only a reminder for myself and for all those who are entrusted with the leadership over the people. Ati sekano ari manga Amirul Mu'minin na di niyo isampay a giyangkaya para rekami. So, this one. Para ko madakel a taw. Di kano di magamir na di niyo kowan, ketademan so Allah subhanahu wa ta'ala. Na domiyayon kami den a tig o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ago so Jibril alayhis salam. Na miyaoma ami peman a lompokan a kowan a manga pagtaw. Aya kabaya iran na makatindeg siran Ogaid na sabap ko kala o manga tiyan iran na di siran pkatindg. Na miyakaisa ako ko Jibril. Hay Jibril, antawaa on a giyangkaya manga taw? Na tig o Jibril alayhis salam a giyanan so pkn sa riba. Piribaan. Those who swallow down usury. Kna giya so miyaaloy sa Qur'an, manga taw a pkn iran so opama na business illegal. Giyangkanan opama a kapriba. Ka miyaaloy mambo sa Qur'an, those who swallow down usury cannot arise except as one whom Satan has prostrated by his touch does rise. Ari, Attorney Jun. Giyangkoto a parariba, na sa alongan a maori na sabap ko kala iran i tiyan, na tindg siran na di siran pkatindg. Di iran khagaga o ba siran kowan, makatindg. Na isa pn anan a mala a dosa, hay manga oripn o Allah, na I am reminding myself and I am reminding everybody. Ha? Oman i isa na o ba tano di makapriba. Piyaka inisapd anan ko manga sasla a dosa. Langon aya miyaaloy sii na manga sasla ini a dosa. Kay ino nga di kharangan. Opama na giya manga modolo taw na ipndebak sa ngari iyan na kowan. Pgkan iyan so sapo iyan. Kaoto. Kowan. Na giya ko nangaya manga paririba na aya ko na ipkidiya kiran na datar o ipkidiya ko manga taw o Firaun. So pamilya o Firaun. They are being exposed to the fire morning and evening. Kapipita, na so Firaun ago so manga taw niyan, na rararangan ko aya maana a lalag na apoy. Na kagabi, na giyoto pman i kikidiya kiran. Na basta paririba ka, na katobo, na aya mambo a lagid ka na si Firaun ago so manga kowan iyan. Allah. Manga tantara iyan. Allah. Na giya na, opama na narration ai, miyakatitiyan ko Imam Ja'far as-Sadiq alayhis salam. Na domiyayon kami dn a tig o Nabi ago so Jibril. Na da tig iyan a mati na miyailay akn a tig iyan a manga babay a bibitkaan siran a sii ko manga soso iran. Allah. Manga babay oto a bibitkaan a sii sa kowan, by their breasts, ha? Na miniisa ako a tig o Nabi, ino siran ai, hay Jibril, who are these? Antawaa on lagid angkai manga taw? Na giyanan a tig iyan man ai so manga babay, matay so karoma iran, na so tamok o karoma iran na inibgay iran ko manga wata o kna ba iran karoma. Opama na aya piyakasawit iran ko manga tamok o miyawapat a karoma iran, na so kna ba pamilya o kowan. Kna ba rogo o miyatay. Aya maana a lalag na adn a pkasold iran pamilya, di pd sii ko pamilya giyangkoto a kowan. Karoma iran, di iran di ploban sa manga karibatan ago kahinaan giyangkoto a pamilya, ka an iran makan so patamotamokan a giyangkoto a pamilya. Domiyayon kami dn a tig o Nabi, na siyagadan ami manga malaikat o Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na inadn iyan siran sa bontal a kabaya iyan. Giyangkoto a manga malaikat na da a darpa ko badan iran, odi na lawas iran, a ba iran di ppodiya ago psotiya so Allah subhanahu wa ta'ala sii ko langowan opama a kowan, langon a pirikrikban o badan iran. Opama na mbidabida dn a lagam. Opama na miyailay akn a tig o Nabi, isa ini ko manga piyakamamsa a manga malaikat a langon opama giyangkaya badan iyan na palaya dn a ppodiin ago psoti ko Allah, mbidabida dn a lagam. Manga malaikat oto. Ha? Giyangkoto a lagam iran na psokay a pkiporo, giyangkoto a podi iran. Giyangkoto a lagam iran a podi ko Allah subhanahu wa ta'ala na pkiporo nago di siran di nggogoraok sa kalk iran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na inizaan akn so Jibril, Jibril alayhis salam i pantag kiran, na pitharo iyan, inadn siran sa lagid a giyangkaya opama a kiyailay angka kiran, na mataan a oman i isa kiran a malaikat, na kna ba di tharo sa katharo opama na kna ba niyan di mbitiyarain. Ba piya satiman bo a katharo so mipagobay niyan a malaikat, nago di ran iporo so manga olo iran, nago di ran imbaba a mata iran opama sii ko kababaan iyan, Nago sabap sa kalk iran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Opama na steady siran a giyangkoto opama a kowan iran, mambbtad iran. Sabap ko kalk iran ko Allah subhanahu wa ta'ala, nago opama na kapangangalimbabaan iran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Siyalaman siran a tig o Nabi, na siyalaman ko iran mambo a minggolalan sa ba siran dn a domiyango. Ha? A da ko iran ilaya. Sabap ko kalk iran ko Allah, na pitharo kiran o Jibril a giyai so Muhammad, nabi o limo, siyogo o Allah ko manga oripn iyan, sogo ago nabi. Na skaniyan i moripori ko manga nabi, ago aya iran a dato, na ba niyo skaniyan di pmbitiyarain, na so kiyan'ga iran ko Jibril alayhis salam, na siyangoran ako iran, na siyalam ako iran, ago pisilasila ako iran, na bigan ako iran sa totol a mapiya sii rakn ago para ko manga umma akn. Na miyanik kami pman a tig iyan man a sii ko kowan, kataya imanto na miyapasad tano so lowest heaven. Giyangkoto a kiyapakapanik iran sa giyangkai opama pinakamababa a langit. Na miyamanik kami dn a tig iyan sii ko ikadowa a kowan, heaven, na adn a tig iyan man a dowa a mama a makaplagid siran sa bontal. Na iniiza ko Jibril a antawaa on a giyangkai a dowa kataw a mama, na tig o Jibril alayhis salam a giyanan so tngd minsan ko ina iran, a giyanan so, antaa oto? So Isa alayhis salam ago so Yahya alayhis salam. Kagiya tngd siran man minsan. Ha? So manga ina iran. O di ako pkharibat na so Maryam ago so Hana. Na kowan oto, magari o antonaa. Na aya bisa matatago sa giyangkanan a ikadowa a pangkat a langit, opama na so Isa alayhis salam ago so Yahya alayhis salam. Na siyalam akn siran, na siyalam ako iran, na inipamangni akn siran sa maap a dowa, na inipamangni akn siran mambo sa maap, na pisilasila ako iran, na pitharo iran a greetings, opama na salam, odi na ingoma ka, bilangataw a pagari ago nabi. Na sii a tig iyan man a sa giyangkoto a ikadowa a pangkat a langit, na miyailay akn on so manga malaikat a kasarinong ka ko manga bontal iran so kapangangalimbabaan iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na pibontalan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sa nganin sa na kabaya iyan, na da a isa bo a malaikat a inonta na palaya dn a psotin ago pphodi ko Allah sa mbidabida a lagam. Hindi, bilangin mo yung vlog ko. Six. Six na kami. Oh, ilan ang yung kanya? Miyapasad oto na miyanik kami a tig iyan. We then ascended to the third heaven. Miyanik kami a tig iyan sa ikatlo pangkat a kowan, langit. Na kagiya makaoma kami roo, na adn a tig iyan man a sakataw a mama a kiyalawanan iyan so opama na pd a manga kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala sa kataid. Datar a tig iyan man a, opama na antonaa so full moon. Ikawalo aya. Oway, igira tig iran na igira full moon a. Oway. Na opama na lagid oto a kalalawanin iyan ko manga pd a bitoon sa katihaya, kasindaw. Na inizaan akn a tig iyan so Jibril a antawaa on ai, na simbag ako niyan a giyai so pagari ngka a Yusuf, so Joseph alayhis salam. Na siyalam akn skaniyan, na siyalam ako niyan, na inipamangni akn skaniyan sa maap. Na inipamangni ako niyan mambo sa maap, na pitharo iyan, na ingoma ka, bilangataw a nabi, nago bilangataw a pagari, sii ko ontol a oras. Na sii a tig iyan man a sa ikatlo pangkat a langit, na miyailay akn roo so manga malaikat a masasarinong ka so tanda a kapangalimbabaan sii kiran, a lagid a tig iyan a giyangkoto a miniropa akn sii sa paganay a langit, nago ikadowa a langit. Na, oway. Miyanik kami dn a tig iyan sa ikapat pangkat, ha? We ascended to the fourth heaven. And lo, there was a man there. I asked, "Who is this?" Opama na kagiya makaoma siran sa ikapat pangkat a langit na miyailay on a nabi a mama. Na inizaan akn a tig iyan so Jibril, antawaa on ai? Na tig iyan a somimbag a giyai so Enoch, odi na so Idris. Idris. Skaniyan so miyaaloy sa Qur'an, iniporo iyan sa darpa. Ha? Iniporo skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala sa darpa, na siyalam akn skaniyan, na siyalam ako niyan mambo, na inipamangni akn sa maap, na inipamangni ako niyan sa maap, na sii mambo a tig iyan sa giyangkoto a ikapat pangkat a langit, na miyailay akn on so manga malaikat, a mailay ngka so tanda o kapangalimbabaan, a sii kiran a lagid dn a giyangkoto a miyailay akn sii ko siyagadan akn a manga langit. Na bigan ako iran sa mapiya a totol ago so manga omat akn. Na miyailay akn a tig iyan a malaikat a moontod sa giyangkoto opama a couch, opama na giyangkoto opama ontoda. Adn a tig iyan ba na 70,000 a angels, manga malaikat, kandidatoan iyan, ago adn oman i isa kiran sa giyangkoto a manga malaikat, na adn a kandidatoan iyan 70,000 a manga malaikat. So, aya kon a kowan oto, so kiyailay roo o Nabi, na tig o Imam Ja'far as-Sadiq alayhis salam, miyatangkd kon sii sa pamikiran o Nabi, giyoto opama i di pakanggobirno o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya opama a kowan, doniya. Oway. Ino di dn kailangan so Allah subhanahu wa ta'ala ba sii tpad. Ka giyangkoto bo a sa anda ini matatago, ikapat pangkat a langit. Na adn a 70,000 a malaikat roo. Oman i isa on a malaikat na adn a kandidatoan iyan a 70,000 a kowan, malaikat. Na miyatangkd a tig o Nabi sa ginawa ko a giya opama i di pakanggobirno sa giyangkaya universe. Na ba nga pn ari kailangan a ba nga pakakokoga so Allah subhanahu wa ta'ala. Ba nga siya di pakapepasiwa sa giyangkaya marani a langit. Ati opama na songowan iyan so Adam sa lowest heaven. Na sabap roo na so Jibril alayhis salam na pitharo iyan sa giyangkoto a dato a giyangkoto a manga malaikat a tindg ka. Na tominindg skaniyan, na giyangkoto a malaikat na tomitindg dn a taman sii ko alongan a maori. Opama na inipoon sa giyangkoto a kiyapakatindg on o Jibril. Kagiya so Jibril alayhis salam na miyaaloy sa Qur'an, pkhaolotan skaniyan sii ko manga langit. Bigan skaniyan sa kapaar o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Sabap roo na miyanik kami a tig iyan sa ikalima pangkat, fifth heaven. And lo, there was a middle-aged man with large eyes. I had not seen him. Opama na adn a tig iyan a miyailay ami ron, opama na antonaa so middle-aged, opama manga 40 years old. Matngka, kiyasokosokodan i kowan, idad o. Kiyasokosokodan i idad. Manga ala tig iyan i kapmata. Da dn a tig iyan a miyailay akn a lagid iyan, opama manosiya sa giyangkoto opama idad iyan a ba on lawan. Na adn a tig iyan man a aya manga pd iyan a manga omat iyan, opama na miyakowan ako ron a tig o Nabi, miya-impress ako. Opama na antonaa ri, Attorney Jun. I was impressed. Opama na kiya, oway, kiyababayaan akn siran opama. Miyakaparatiyaya ako kiran. Adn on a pd a giyangkoto a mama a manga pagtaw niyan, omat iyan. Na giyangkoto a tig iyan a kadakl iran, na opama na kiyatagoan ako ron opama sa kowan, good impression. Mapiya opama na pamikiran. Na iniiza akn ko Jibril alayhis salam, antawaa on a giyangkaya kowan, mama? Na tig iyan a this is the beloved of his people. Giya i so pkhababayaan o manga taw niyan, so Harun, Aaron, wata o Amram, odi na so Imran. Na siyalam akn skaniyan, na siyalam ako niyan mambo, na inipamangni akn sa maap, na inipamangni ako niyan, inipamangni akn sa maap, na inipamangni ako niyan mambo sa maap, na adn pman a tig iyan a miyailay akn roo a manga malaikat a mailay ngka so tanda o kapangalimbabaan sii kiran sa giyangkoto opama a kowan. Lagid a giyangkoto a miyailay akn a manga malaikat sa baba. O. Na kataya magaan tano dn. Na miyanik kami dn a tig iyan sa ikanm a pangkat a langit. Ha? Na adn a tig iyan a mama on a maporo, dark complexion, o malo mailm i kowan, warna. Ha? Datar a tig iyan man a iyo pd sii ko Sanua, Arab tribe, tribu Arab. Opama tig iyan man a ika pmbangkala skaniyan sa dowa timan a t-shirt opama. Na so kon so bok iyan, na pkalpas pn sa giyangkoto a dowa t-shirt iyan. Ino bsar iyan a manga mama a di magbog sa kowan, matas, ka giyangkaya mama na Giyangkaya bok iyan na bangkala sa dowa timan a kowan na pkalapas man so kowan iyan, bangkala iyan. Miyaneg akn a tig iyan. Ha? Pitharo iyan. So manga Israiliyat, tig iyan, maana i Banu Israil, na aya tindg iran na sakn bo i pinakapkhababayaan o Allah, wata o Adam. Na katii a tig iyan so mama a mas, opama na mas marani, mas mapled sii ko Allah a di sakn. Na inizaan akn so Jibril o antawaa on ai, na tig iyan, giyanan so pagari ngka a so Musa, Moses, son of Amram, Imran. Oway, sii sa kowan na Amram a tig iran, na sa Arabic na Imran, na siyalam akn skaniyan, na siyalam ako niyan, na inipamangni akn skaniyan sa maap, rila, na inipamangni ako niyan mambo sa rila, na miyailay akn pman a tig iyan maana i giyangkoto a manga malaikat, mailay ngka kiran so tanda o kapangalimbabaan sa lagid dn opama a giyangkoto a kowan. Miyailay akn sa giyangkoto a manga baba a langit. Oway. Na miyanik kami dn a tig iyan maana i sa ikapito pangkat a langit. Na we are now in the kowan. Giya so miyapagosay akn isa ko kowan. Miyanik kami dn a tig iyan maana i sa ikapito pangkat a langit. We then ascended to the seventh heaven. And I did not pass a single angel who did not say, "Oh Muhammad, cough and tell your nation to cough, hijama." Giya so miyaneg akn kagiya. Aya kon kiyapakatimbawaw o Nabi sa ikapito a langit. Na da tig iyan a malaika a ba niyan rakn da tharoa, "Hay Muhammad, tandog ka. Nago tharoa ngka ko umat ka a tandog siran." Oto a giyanan sa katandog na sii miyadawat o Nabi sa ikapito pangkat a langit. Ka mala anan opama a bolong. Ha? O Muhammad, tandog ka, nago tharoa ngka ko manga taw ngka a tandog siran. Na adn a tig iyan a miyailay akn a mama, aya kapagbok iyan na datar o ba kowan a. So, Gria, datar angkaya kapagbok iyan kowan. Doctor of Saragakal, miplagidan ano. Oway, ha? Giyangkaya bok iran da kakowan i. Oway. Oway, ka kna ba nan mapoti, o. Kna ba nan mapoti. Lagid iyan. Mapoti ka, miyakapoti-poti. Oway. Kalingowan, kalingowan. Kalingowan. Ago so a tig iyan maana i so, antonaa ini? So mpa iyan. Na lagid iyan, o. Ha? Asmat. Moontod a tig iyan sii ko Ars. Ano mambo Ars a ontodan iyan roo? Sii oto sa ikapito pangkat a kowan, langit. Ha? Na inizaan akn so Jibril. Antawaa on a giyangkaya opama matatago sa giyangkaya ikapito pangkat a langit a marani sa giyangkaya opama a Al-Bait Al-Ma'mur. Ha? So, giya bs angkaya mama na sii dn moontod sa giyangkoto a kowan. Opama na marani sa giyangkoto a pinto, Baitul Ma'mur. Ha? Giyangkoto a Baitul Ma'mur na giyoto kono so sa English na the inhabited house, the frequented house. Angkaino? Na kagiya giyangkoto a Baitul Ma'mur na oman gawii na adn a pkaoma on a 70,000 a malaikat a di ron di sambayang, na giyangkoto a 70,000 a malaikat, ipoon ko kiyaadna roo, na da dn makapato. Just imagine, opama ka miyakapila, pira polo ka milyon a ragon a kiyaadna on. Na makasambayang on so manga malaikat a 70,000, na di siran makapato. Na oman gawii na nasa 70,000 di ron di kowan, sambayang a manga malaikat. Ino kiyabtowan sa kowan, the frequented house, the Al-Bait Al-Ma'mur. Marani sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. So mimbag so Jibril, a tig iyan a, this, hey Muhammad, giyai so apo ka, apo-apoan ka a so Ibrahim, Abraham. Na giyai a tig iyan maana i darpa ka, giyai darpa ka, ago darpa o manga kipanananggila ko manga omat ka. Are, Ali Munir, ati mapd ka ko manga omat akn, na aya darpa ta na so darpa o kowan, Ibrahim alayhis salam, sa ikapito pangkat a kowan, langit. Isa na raya kiyabgan sa kowan. Opama na mala a pangkatan so manga omat o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka sii siran dn pakapphantawag ko aya maana na lalag na kowan, katatagoan imanto ko Ibrahim alayhis salam. Na ri, Doktor of Saragakan. Na sii sa ikapagapaganay a langit a totolongan iyan mambo so langon a moriyataw niyan. Oto na di iyan inggodaolan. Na giya kon aki, so dalil sa Qur'an na inna awlan nasa bi Ibrahim. Oto na so kiyapakaokit iyan. Mataan-mataan a aya marani ko Ibrahim alayhis salam na so miyonot on ago giyangkaya Nabi a so Muhammad ago so siran oto a miyamaratiyaya na Allahu waliyul mu'minin. So Allah na skaniyan i wali o miyamaratiyaya. Ha? Giyoto kon i dalil a giyangkoto a kaketagoro, a giyangkoto pamakowan. Ka sktano i marani ko Ibrahim, o makapasta. Soti so Allah subhanahu wa ta'ala. Inidayon o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A tig iyan a siyalam akn skaniyan, maana so Ibrahim, na siyalam ako niyan mambo, na pitharo iyan a ingoma ka, hay bilangataw a nabi, nago bilangataw a moriyataw, sii ko bilangataw a kowan, sii ko ontol a oras, na miyailay akn a tig iyan maana iyan a manga malaikat a mailay kiran so tanda o kapangalimbabaan, a lagid o miyailay akn sii sa giyangkoto opama pira pangkat a langit sa kowan, baba. Oriyan iyan a tig iyan na miyailay akn sa isa giyangkoto a ikapito pangkat a langit a ragat a tanto dn a masindaw a kowan. Opama na shining bright light. Opama na tanto a masindaw a kowan. Antonaa rini? Palitaan o. Opama na datar o komakarab sa kasindaw a ragat. Giyangkoto opama malo niyan di oma glitter iyan. Antonaa so glitter? Kapkerap iyan, ha? Oman a tig iyan maana i komerap. Na aya bo kitokaw nga na giya na mata nga na kekowan iyan on. Sa giyangkoto a kasindaw niyan na aya na kedaw na giya kowan. Kegaw niyan rka, tig o Nabi, mata ngka. Na adn mambo a tig iyan maana i manga ragat on na tanto dn opama kowan, malibotng. Nago adn a manga ragat on opama a snow. Nago adn opama a manga dalndg on. Thundering, ha? Kna ba lightning ka thunder. Thundering. Na oman ako a tig iyan kakinan sa kowan, kawan. A tig o Nabi, katkawan ago kakinan sa kawan. Sabap roo na makaisa ako ko Jibril, mimbitiyarai akn so Jibril, na tharoon iyan rakn a, hay Muhammad, pakapipiya ngka a ginawa ngka, nago panalamati ngka so Kadnan ka ko pamamagayan iyan rka, nago panalamati ngka so Allah sabap ko nganin san a biyaloy niyan, opama na inmbaalan iyan rka. Na pitharo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, oriyan oto, na piyaka, opama na bigan ako sa kabagr o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Piyaka tikis ako niyan a tig iyan maana i, na bigan ako niyan sa bagr nago tabang, na kagiya tig iyan a mala dn a kiyapakambitiyarai ami ago so Jibril. Ago di akn on di matharo so di akn di kapamamsa. Na so Jibril alayhis salam, na tig iyan a, hay Muhammad, ba aya katawi ngka on na giyangkanan a miyailay ngka na giyanan i lbi a mala. Kowan. Pd ba dn anan ko manga kaadn o kaadn o Kadnan ka. Ha? Na andamanaya, antonaa tig iyan i pamikiran ka ko miyadn sa giyangkanan opama a manga kaadn a miyailay ngka. Na so a tig iyan so da ngka mailay a kaadn opama o kaadn ka na mas lbi a mala a di giyangkanan opama a miyangailay ngka a manga tanda o Allah subhanahu wa ta'ala. Na adn a tig iyan maana i 70,000 rnding opama sii ko pagltan o Allah subhanahu wa ta'ala ago so manga kadnan iyan. Na sakn a tig o Jibril ago so Israfil na skami i marani kaadn ko Allah subhanahu wa ta'ala, na sii sa pagltan ami ago so Allah subhanahu wa ta'ala na adn a matatago on a pat timan a rnding. Na giyangkoto a pat timan a rnding, na giyoto so rnding a sindaw, na giyo ago so rnding a malibotng, go so rnding a gabon, na go so rnding opama a water, opama na ig. So Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pd a tig, pitharo iyan a pd ko piyakamamsa a manga kaadn odi na inadn o Allah subhanahu wa ta'ala a mapapadalm ko kadato iyan, na miyailay akn a tig iyan a lomsd a so ai niyan na sii ko pinakamababa a darpa sii ko pito a lopa, na go so olo niyan na sii a tig iyan maana i makadadarpa sa giyangkoto opama a throne, Arsh. Na skaniyan na isa skaniyan ko manga malaikat a inadn o Allah subhanahu wa ta'ala sa kabaya iyan, na so a tig iyan maana i so dowa a ai niyan na matatago sa giyangkoto a pitamanan opama na limit o pito a lopa, na miyanik skaniyan a tig iyan maana i taman sa giyangkoto a kraw niyan, na miyakatalingoma sa, antonaa so ipmbtowan sangkoto a kowan a manok? Pagang. Pagang o manok. Na miyakaoma sa giyangkoto opama ikapito pangkat, kowan, langit, taman sa miyakaoma skaniyan a tig iyan maana i sa giyangkoto a Arsh. Ari Mayor. Ha? Opama na giyangkoto a ai a giyangkoto a rooster, lomsed, na so ai niyan na sii ko pinakamababa a darpa sii ko pito pangkat a pito timan a lopa, na so pagang iyan na sii dn matatago sa giyangkoto opama a kowan, Arsh. Hanibi. Mapasang bo sa rooster. Na pitharo iyan, siyoti akn so Kadnan akn, ba piya anda ko matatago a tig a giyangkoto a kowan, rooster. Na so a tig iyan so Kadnan ka, na sa kala iyan i pangkatan na di ngka dn katawan o anda skaniyan matatago. Allah. Na adn a tig iyan a dowa papak iyan sii ko manga waga niyan. Igira tig iyan maana i kiyayat iyan oto na pkhalangkoloban iyan opama so doniya, mbala a kowan, doniya, the east and the west. Na sii a tig iyan sii ko kowan, Fajr, na kayatan iyan a giyangkoto a manga pagang, kowan iyan, papak iyan, ha? Na malo niyan oto na sii igira miyamarapak a tig iyan maana i, na igoraok iyan sa giyangkaya manga katharo, glory, soti so Allah, dato, soti, miyasoti-soti so Allah, mala sa lbi a mala, ago skaniyan so transcendent, opama na Quddus. Da a Tuhan inonta skaniyan, skaniyan so oyagoyag a tatandingan. Na anda dn i kanggolawlaan iyan roo, na langon mambo a lomsed sii ko lopa, na mamarapak, na poonan iran modi, odi na somoti so Kadnan. Na igira giyangkoto a lomsed na gomagnak, na langon mambo a lomsed sa giyangkaya opama a lopa na gomagnak siran. Na giyangkoto a tig iyan maana i lomsed, na adn opama a manga gadong a manga bomboliyan, zagab, mapapadalm sa giyangkoto a manga popoti a manga papak iyan opama. Na da dn a tig iyan a mailay akn a kapoti, ba niyan kalawani a giyangkoto a kapoti a manga kowan iyan, papak iyan, na da dn mambo a tig iyan maana i miyailay akn a tanto a mailot i kagagadong a lawan a giyangkoto opama a manga giyangkoto a kolor opama a manga kowan iyan, bomboliyan. Tanto a tig iyan maana i a mabnd sa giyangkoto a kowan iyan, kagagadong iyan. Maito bo. Na domiyayon kami dn a tig o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ago so Jibril, na miyakasold kami sa giyangkoto a Al-Bait Al-Ma'mur. Na misambayang ako roo sa dowa ka rakaat. Na aya tig iyan maana i, pd akn so manga inpd akn, so a tig iyan so pd kiran. Antaa i giyangkaya manga inpd o Nabi? Giyangkoto a kiyasambayang o Nabi kon sa Baitul Ma'mur. Na miyasambayang ako a tig iyan maana i, pd akn so manga inpd akn, so pd kiran na makambabangkala sa manga bago a bangkala, na so pd kiran na makambabangkala sa manga bangkala, so opama na ragida, kna ba manga, opama na manga bago, loma. Manga loma a bangkala. Na so a tig iyan maana i so manga inpd akn a manga bago i bangkala, na miyonot siran rakn sa sambayang, na so a tig iyan maana i so manga inpd akn, ragid i manga kambabangkala, na makaontod siran roo sa kowan. Liyoto a kowan, Baitul Ma'mur. Na lominiyo ako a tig iyan na miyailay akn a dowa timan a lawasaig, ptoga. So a tig iyan maana i so isa on, na aya inibtho, aya ngaran iyan na Al-Kawthar, abundance of good. Opama na piyakadaklan o Allah sa mapiya. Na so a tig iyan so isa lawasaig, na aya ngaran iyan na Ar-Rahma, aya maana niyan na literally na mercy, limo. Na mininom ako a tig iyan maana i ko Al-Kawthar, na miyamangonab ako a tig iyan maana i ko Ar-Rahma. Na siran a dowa na likaan iran rakn so lalan. Na somiyold ako a tig iyan maana i sa kasorgaan. Kataya, miyakaoma tano dn aki Ali Munir sa kasorgaan. They opened up the way for me, so I entered Al-Jannah, the garden. Samanoto na pinikiilay o Allah subhanahu wa ta'ala ko Rasul so paradise. So a tig iyan maana i so lopa iyan na giyangkoto a tig iyan a kasturi. Na so a tig iyan maana i so Giyangkoto a tig iyan a mbalas a giyangkoto a lawas a ig na manga walay. Opama na perfume, musk. Opama tig iyan mana, giyangkoto a tig iyan a mbala a lawas a ig na so manga kilid iyan na manga walay akn a tig iyan, ago manga walay o mbawataan akn, ahli. So giya kati, so giya pakapiya niyan. Oway. Giyangkoto bisa kasorgaan roo sa Jannah, giyangkoto a lawas a ig a matatago na giyangkoto a Kauthar, Al-Kauthar, na so isa on na Ar-Rahmah, na so manga kilid iyan, dowa sides iyan, na manga walay akn a tig o Nabi, ago so pamilya ko. Ahli, ha? My family. Miyagontong so pagonot ko kowan. Nabi ago so pamilya niyan. O. Na katii so kapiya niyan. Ilaya niyo man anga mapenggolawla, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ha? The earth was like musk, and on its sides were the houses of me and my household. Na miyailay akn a tig iyan mana aya raga, oripen, di paigo sa giyangkoto opama isa ko manga lawas a ig sa giyangkoto a Jannah, na inizaan akn skaniyan, antaa i kirk rka. Ha? Na tig a giyangkoto a oripen a raga, aya tig iyan a kirk rakn na so Zaid bin Haritha. Miyagontong aki mambo so Zaid bin Haritha. Giyoto so miyasahid sa kowan. Mu'tah. Kagiya miyasahid o. So ti so, giyoto so piyakapangaroma o Nabi ko kowan. Zainab. Miyagontong aki si kowan. Haritha. Zaid bin Haritha. Oway. Ka miyailay o Nabi so oripen iyan sa giyangkoto a dowa lawas a ig a di ron di kowan, paigo. So ti so Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagiya tig iyan a makanaw ako na piyanotol akn ko kowan, Zaid bin Haritha. So oripen ka a babay na pniyong ka niyan roo sa kowan. Ino man i kapakasong iyan on i kowan. Da pn bangit a doniya. Da pn bangit a doniya. Da pn oto mawapat so Zaid bin Haritha. Na piyanotol akn oto a tig iyan mana i ko Zaid bin Haritha. Na adn a tig iyan mana i, adn a tig iyan mana i a manga papanok roo a datar iyan, datar a tig iyan o manga Bactrian camels. Al-bakht sa Arabic. Adn kon a manga papanok roo a ndadatar sa kala o manga kowan, onta. So a tig iyan mana i so manga onga on a pamomolan, pomegranates. Na lagid a tig iyan mana i o manga la a kowan na baldi. Manga onga niyan sa Arabic na duli, duli. Na adn a tig iyan mana i a kayo roo, opama ka tig iyan ka so papanok na pkalayogen sii ko kababaan iyan, na plibtn iyan a giyangkoto opama kayo, na di niyan dn magaga sa 700, 700 years. Adn a tig iyan a kayo roo, o bokaan so papanok ko kababaan iyan, na di niyan dn magaga lomayog sa 700 ragon. Na da a tig iyan a walay sa giyangkoto opama a kasorgaan, ba da isa a sapak a giyangkoto a kayo a matatago on. Allah. Na tig akn a Jibril, antonaa on ai? Na tig iyan a giya so tuba. Antonaa oto, tuba tree. Tuba tree. Giyanan so kayo a tuba. Tuba lahum. Giyoto. Sa Quran, miyaaloy sa Quran, sa verse, Surah Ar-Ra'd, verse 29. Tuba shall be theirs and a goodly return. So a tig o Allah, so tuba, tuba, giyangkoto a kayo sa sorga, na rk iran, inisenggay rk iran, na go miyakapiyapiya a kandodan. Na so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na inidayon iyan, kagiya tig iyan a makasold ako sa giyangkoto opama a kasorgaan, sorga, na miyapikir akn sa ginawa ko a isiyan akn so Jibril. Mipantag sa giyangkoto a manga ragat roo, so opama na piyakalaklak, kapapadalman sa kalak nago piyakamamesa, na pitharo iyan, inisembag iyan rakn, giyoto so rending, opama o manga, giyoto so manga atp o manga rending, so Kadnan ka na inirending iyan sa ginawa niyan, na opama tig iyan man ai ko di ron matatago a giyangkoto a manga rending, na so a tig iyan so sindaw a giyangkanan a Arsh, na langon a katotong iyan so langowan taman. Opama na giyangkoto bisa rending roo, antonaa ini, sindaw, maliboteng, gabon, ig, na o kowa angka on oto na da a kalamba sa giyangkaya doniya, sabap sa kasindaw a giyangkoto a Arshur Rahman. Na opama na ba ngka dn oto mbasta-basta, tig a kowan. Na sabap roo a tig o Nabi, na miyakaoma ako, Finally, a tig iyan na miniraot ako sa giyangkoto a farthest lot tree. Giyoto i pmbtowan sa Sidratul Muntaha. Giyangkoto a Sidratul Muntaha, na giyoto kon opama i pinakatamanaan a praotan o manosiya. Adn a tig iyan man a aya raon on, kasasapngan iyan so manga ummah. Na sakn a tig iyan man a i pinakamarani ron. Datar aya karani akn on a tig o Nabi, na giyangkoto a opama na so pana, dowa bosokan a kowan. Pana. Kna ba aya pitharo ron na ba aya marani, opama na ba so Nabi na sii skaniyan miyakarani ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi bs sa giyangkoto a kowan. Raon a giyangkoto a kayo, kasasayapan iyan so manga pagtaw. Na oriyan oto na so Allah subhanahu wa ta'ala na tiyaroan ako niyan. A tig iyan a so Nabi, giya so ayat sa Qur'an. Amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih. Na so kiyaneg akn on a tig o Nabi. Na tig iyan a wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Na mitharo pman so Kadnan akn, tig iyan a, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Na somimbag ako pman a tig o Nabi, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na. Na tig pman o Nabi a tig o Allah a na ino ka di akn skano opama na di akn skano salaan o. Na mitharo ako pman a tig o Nabi, rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu alal ladhina min qablina. Na tiyarima pman o Allah subhanahu wa ta'ala, simbag iyan so Nabi. Na mitharo ako pman a tig o Nabi, wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Na tiyarima pn oto a tig iyan man a iyo kowan. Allah subhanahu wa ta'ala. Opama na, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, I grant you that for you and your nation. So pitharo o Imam Ja'far As-Sadiq alayhis salam, so a tig iyan a so sogo o Allah subhanahu wa ta'ala na piyangni niyan oto ko ummat iyan, skaniyan i pinakamala i pangkatan sii ko manga bisita o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na pitharo iyan a so Kadnan akn na inibgay niyan rakn so manga pamamagayan iyan, a inibgay niyan ko manga sogo, na ago inibgay niyan rakn so kowan. Opama na kowan, mapiya. Na sii tano bo tamana a giyangkaya opama kiyapamagosay tano, di tano ron dn osayn a giyangkoto a kiyatpad o Nabi sii mipantag ko sambayang, opama na miyakowan sii so sambayang, so kapagbang. Na miyaosay dn a giyangkanan a tomipad so Nabi, kagiya mibgay ron so 50 a sambayang, na tig o Musa, di niyo magaga. Na aya maana na laga, tig o Imam Ja'far As-Sadiq alayhis salam, na giyangkaya ummah na panalamat iran so Musa alayhis salam, ka sabap on na mimbaloy a lima so 50 a kowan. Sambayang, salam akn skano, salamun alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ikra Nur from Marawi City. So langolangowan a di sii di mnday na salam akn skano sa kapipiya ginawa. So langolangowan a di sii di mnday sa giya pinggirgirban a Pilipinas ago sii sa doniya na salam akn skano sa kapipiya ginawa. Balasan kano o Allahu Ta'ala sa di niyo di kamnday sa giya page tano a Quiapo Islamic Trust. Na mndod tano ko question and answer. Da dn a riya so miyakapiyapiya totol ka na da iran da ma-appreciate kapiya so satiman a star. Wa, da dn pira ki manto manari. Giyangka makapantag sa giyangka kiyaaloy o director sa giyangka star a pngolog iyo. Aya kiyapagitong ko na Amerikano, manga pagari ami, manga babay ami. Ba piya ki di kano miyangolog sa star. Ka itataros tano na giyangkaya maana na lalag na di tano di kaplive ko kapagosay tano ko agama. Ompama no aya maana na pagolog kano sa star. Miyakaogop kano ko titho a di kambandingan ako kapagosay ko agama. Na aya malalag na katawan iyo anan a giyangkanan a balas. Aya malalag na kiyapakambabibibig tano ko aya malalag na kapagosay ko agama. Aya malalag na sii rkano nan miyadalm a pamikiran sa kapaparo niyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga pasilatan ko. Antonaa i pakaiza ka? Pakaiza. Si Brother Nas. La quwwata illa billah. Giyangkanan a opama na totol ka na bariya i di ka khapakay a katokaw nami, antaa i narrator san? Miyaona dn so kiyatharoa akn on na the narrator was Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam, the sixth imam from the holy family of Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Giyanan i isa a version a miyakapoon ko Ahlul Bayt alayhimus salam. Na ikadowa pakaiza. O. Kagiya so opama na Nabi tano a Muhammad sallallahu alayhi wasallam na miyakaoma sii sa kasorgaan. Na aya bo a miyaaloy na so opama na mimbar sii sa giyangkoto a Ahlul Bayt a miyangailay niyan. Ba da dn a riya opama na kiyadingilan iyan roo sa sorga ko manga sahaba niyan? Da maaloy so manga ngaran a giyangkoto a tig iyan a misobrang ako, na pd akn so manga inpd akn, na so pd kiran na manga bago inditaran, na so manga pd kiran na manga rdak inditaran, na so a tig iyan so manga pipiya kiran inditaran, na miyakarngan rakn sambayang, na so manga loma inditaran, na da rakn sisii siran sa liyo, ogaid na da maaloy so manga ngaran. Di ka pkhakoyawi. Na da niyan roo aloya so ngaran. Oway. Na aya kiyatito opama na interested ako sii a maosay piyapiya na giyangkaya mipantag sa giyangkaya kapmaritis. Ha? Ka giyanan i aya maana lalag na di kainngka o madakl a taw. Ha? Aya pakaiza. O. Na opama ri, Brother Nas, ko panotolan ka so opama na pawing o pd ka, ha? Sa aya niyat ka na ano opama, kabinasai. Di kabinasai so pd a taw. Ka kagiya siyaki oto na aya maana na lalag na mangindarbala. Ha? Na ba oto opama na miyapd sa kapmaritis a ipkala a modol sii sa alongan a maori. Na pmolan na opama na pigikan rka. Bang di makola, makasmbag siya na si Doktor of Salagakan. Kagiya riyan, ikatlo, wow. Ha? Na ati opama kagiya nganan a kapmaritis. Na di tano ari opama khapakay opama na ba tano pag-nggalbk. Sa aya nggalbk tano opama na news reporter. Kagiya nganan a reporting, kagiya nganan a opama na galbk a datar anan, na aya maana lalag na di ngka di pamanoton so langowan taman a pkhailay ngka, na pmbgay ka oman sa commentary. Ha? Oway, khapakay anan opama so Malo tano na simbagan. Oway. Oway. Giyangkanan opama, lagid anan na ana exceptions. Opama na aya di mareklamo na giyangkoto a kiyambabaan, na khapakay a tharoon iyan so kiyambabai ron. Ka kna ba oto opama na imbinasa ko kowan. Ka ba piparo o Allah a pangarasiyan ka so kowan. Ka pd ka. Amay pman ka giyangkoto a kabinasaan pn na tonganay ngka, na hak iyan rka, katokawan iyan na di kabinasaan. So giyangkanan a kapmaritis na ano opama exception on. Oway, ka mbgay ako sa sample lagi, Brother Nas. O. Aya maana lalag na siyaki niya Pedro na opama na noted skaniyan a miyakapasapasang a tkaw. Ka so opama na ba di wan a rito so salida, Mister a kowan a miyakapasapasang a pamanikaw, so rito so komik. Ha? Si Lupin. Ha? Na opama riyan tig akn man ay, ka opama na pamakalangkap akn. Ay, ktiri niyo aki siyaki anan. Ha? Ka miyakalalanan a tkaw. Ha? Kagiya nan a ikadowa sa maniyagoda maso so si Mister Lupin. Ha? Na amay ko na miyabiktima kano. Kna ba riyo oto pd sa kapmaritis. Na kna ka, kagiya pitharo pn o Allah subhanahu wa ta'ala, opama ka manananggila ka, na di ngka tagoon a ginawa ngka ko khasospek ka on o madakl a taw. So kagiya ska si Lupin, na inipamalita ska si Lupin, na di pkharata a ginawa ngka. Ka kna ba oto pd ko kapamaganta. Na, okay. Alhamdulillah. Pamamakinegn tano angkaya pagari tano a si Alim Munir Pangandaman ko manga question on, salam rkano san sa CDO from Muhammad Yahya. Salam rkano san mambo sa Night Cavite from Normads M Dimalna. Pakaiza ki Alim Munir from Sheikh Lox Aquino, Maguindanao. Samanoto na anda i kaka ko Fatima ago so Ali. Salam rkano san sa Zamboanga City from Rusdi Lanto. Ikra Nur san sa Marawi. Pangnin ta mapipiya ginawa niyo san, ari akn ari ko na ko. Oway, oway. Salam, salam. Assalamu alaikum. Kna o ta pakaisaan ta i kaka ko Ali ago so Fatima. So Ali na giyangkoto a kabasa ko. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a kinirampay a idad iyan ko aya maana niyan na 40 na giyoto i kiyabaloy niyan a Nabi. So Ali radiyallahu anhu, na aya maana niyan na aya kon a idad iyan na tlo a riwaya. Tig iyan a aya idad o Ali na aya maana niyan na 8, so pd na 9, so pd na 12. 100% kataya sii na sa pmakin'g. Mas katawan iyan a giyangkaya pamilya o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na aya kaka na so Ali, a di so Fatima. So Fatima na angkoto a tig akn na so manga babay na skaniyan i ari-ari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na omanan akn oto sa maito. Oway, aya kiyakenal akn on a limonero. Na korek na angkoto a pitharo ka possible na 12 kowan, ragon. Ka aya totolan sa giyangkaya biyatiya akn a narration oto, miyailay akn on oto, na datar o aya kinimbawataan ko Fatima na so kiyapakami'raj o Nabi, a miyakainom so Nabi ko Kawthar, na kagiya makaoma, na miyakowa niyan so Khadijah, na inimbawata mambo so kowan, Fatimatuz Zahra. Sii ko Isra wal Mi'raj. After. Pakaisa i Linang a Toroan ki Doktor Saragakal. Idol. Ba ka miyasiya? Kasi naririnig ko na siya ka kon. Di ka miyasiya ka kon. Mapiya giyangkanan a pakaisa a giyangkanan a pagari tano. Miyakapira akn a ini mi-live a kipagisaan rakn sa giyangkaya akida ko. Kagiya kiyasasala ko anan so madakl a taw. Aya dn a akida ko na so dn so akida o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di ako san a kimblag. Ba taman sa potos ako ron na san ako sa Ahlus Sunnah wal Jamaah a akida o Rasulullah. Maana so pangimbnar o Rasulullah ko agama. Kaisaisa o Allah, di panakoto. Aya malalalag na samanan, na aya malalalag na so manga Shia na manga Muslim aki anan na di kami di nggiginawai. Ba apiya so manga kapir na aya malalalag na di ko di nggiginawai. Oway. Aya malalalag na o ba ka ba mitalowa sa giyangkoto a manga kapir, kagiya tig a di niyan nga khapakay. Giyanan i sabot tano ron. Kna ba kagiya aya malalalag na Shia, na so sabot o manga pd a ulama, skano aki a manga pagari ko a manga ulama. Pangnin ko rkano a sabnsabnar. O ba niyo di tharoa a giyangkaya manga pagari tano a manga Shia Ahlul Bait na di khapakay o ba aya malalalag na ba tano di ngginawai. Di khapakay o ba tano maisaisa. Di khapakay o ba tano makapamagogopa, makatatabanga. Ibt ko Allahu Ta'ala ka ribat anan, ribat anan, ribat anan. Ka kna ba anan dawan ko agama, ka aya tito na so manga Muslim na kailangan so kapagisaisa, kanggiginawai, katatabanga, kapamagogopa. Giyanan i ndawan o Islam. Ka adn a aya malalalag na masatiman so bgr o aya malalalag na manga Muslim. Opama o aya malalalag na giyoto i paratiyaya niyo ron, na so katito niyan na aya malalalag na miyasorang iyo so tito a ndawan o agama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Dapat ka. Okay. Miyaneg si Doktor Saragakal. Pakaisa ki Kaka Ali Munir from Abdullah Abdullah. So kabatiya ko Qur'an a khapakay a batiyaan a datar makapagabdas, odi na antonaa i okit a di ron khapakay. So kapmbatiya ago antonaa i okit a khapakay so kapmbatiya on. Giyangkanan a kabatiya sa Qur'an na anytime, anytime a miyadowa na oras. Na khapakay a batiyaan ka, aya bo a salbo na igira majojunub ka. Odi na aya katatagoan ka na giyangkoto a di malilid sa darpa. So Hanafi na makapagabdas ka antaa ka di. So Shafi'i na kailangan a makapagabdas ka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pakaisa hi Hamza Abdul Aziz ki Ali Munir sii sa Saudi Arabia. na pkhan'g ta a asli, a original Arab na Yaman. Ino oto sa antonaa i sabap? Aya sabap iyan na so Jurhum na ron makapopoo. So Jurhum na giyoto i ikadowa a kiyamongan o Ismail alayhis salam. Paganay na so manga Amalika, ikadowa a kiyamongan iyan na so Jurhum a mimbawata on na so Nabit. So Jurhum na ron makapopoon so Kahatan. So Kahatan, manga Arab oto sa Yaman. So Kahatan na ron makapopoon so Adnan. Giyangkoto a piyamagosay angka giya na giyoto. So Adnan na sii ko sa Yaman na ron makapopoon. Na da angkoto a Malikatu Saba, sii oto ko manga Jurhum. Aya maana niyan na original na giyangkaya manga Arab na manga taw sii sa aya maana niyan na Yaman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Asura from Bukidnon. Salam rkano san sa Bukidnon. Bakit daw lagi ka absent, Kaka Alim Munir, sa live? Na, smbag na ako. Di dn. Pakaisa i Jimmy Rakin. Ba adn a bisis sa Qur'an a totolan ko dowa a magari a manga wata o Adam a piyakatepi, ikadowa ba khapakay so kabgay sa ndawan ko Islam a makasosopak conflict sii ko ayat sa Qur'an? Giyangkaya kowan, manga totolan na kailangan dn, ilay sii sa Qur'an a tig iyan a, "Laqad kana fi qasasihim la ibratan li ulil albab." Giyangkaya manga qasas, manga kisas, qasas ari o kisas? Kisas, oh. Kisas. Narration na qasas pn. Lagid oto isa a kisas, na giyoto so ka Kitas, oh, ay. Na qasas na narration. Qasas. Aya maana niyan na angkoto a qasas na plural oto o qissa, history, totol. Giyoto pman a kisas na plural oto ko aya maana niyan na ikitas ka giyangkoto a isa. Giyoto i mbida na giyangkoto a kisas ago qasas. Giyangkaya Qur'an na ino aya kadaklan, banda one third sangkaya Qur'an na langon dn totol. Ka an tano ron pakakowa sa ndao. Giyangkoto a paganay a pakaisa ka na matatago sa Qur'an a giyangkoto a dowa a wata o Adam alayhis salam. Giyangkoto a paganay a biyatiya akn a. Tig iyan a, "Watlu alayhim naba'a ibnay Adam idh qarraba qurbanan fataqabbala min ahadihima," taqabbala, o, "wa lam yataqabbal min akhar." Aya maana niyan na aya isa a khakowa ron dowa ndaowan, na igira a pnadka ka, igira a aya maana niyan na pnggasto ka ko lalan ko Allah a para ko Allah na ikhlas. Na kagiya ikhlas na aya dn a pinakamapiya na giyangkoto a sadkaan ka manga tamok ka, na piliin ka on so manga pipiya. Giyoto i khakowa on a aya maana niyan na ndao. Antonaa oto a sompat iyan? Na kiyawatan ako. Ino so kiyapapangaroma iran? Ikadowa ba khapakay so kabgay sa ndaowan ko Islam a makasosopak, conflict sii ko ayat sa Qur'an. Iyag ba man, next time. Next time man. Rilai ako ka di ako abokan ka di pagbangan. Miyakapipiya na pakaiso. Rilai ako. Mga sa ta pakiwataan akn, pamakodo a problema niyan. Sabi. Ako mas ako. Pagmota dn, mga pasad tano. Di pikuan na ngayon ko na masakit. Iya. Apa mo, sinas? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda ka na po? Anda ka na po? Anda ko sa Fairview. Oway, oway. Oh, siya pa sino? Oway, oway. Na ino so nga siya mapita ko mabalaga. Di ako ba sigurado? Di ka sigurado. After luhur a. Akan mapita. Uy, ba? Ay, buwa ka pakasong sa, na buwa ko makasong sa ako. Di na buwa ko. Ya salak, ya salak. Ya salak ba? Ay, kay di akn on sa sosonod na ipsorat akn on so ptg o ngaran iyan. So, ipgorder. Ana siwan si ki Hujat. Bisa siwan. Watan, siwan na. Iya, da siran kali? Owa. Anda na miyokit, miyokit ka sa 100 stars. Miyaneg iyo agi so stars. Waalaikumsalam. La ilaha illallah. 200. Alhamdulillah. Pnalamatan, oriyan o da tano pn kapakandoa, na pnalamatan akn si Naki Raskal ago si Ila Raskal sa kiyasintiyo sa star. Pangnin ta ko Allah a makaslang kano sa maliwanag sa doniya sampay sa akhirat. Pangnin ta ko Allah a makalidas kano ko langowan a kasiksaan a mangararata sa doniya sampay sa akhirat. Pangnin ta ko Allah a pakasorgaan o Allahu Ta'ala so manga loks iyo a manga pipiya kano i parangay. Balasan kano o Allahu Ta'ala sa ndoa tano pamamakineg tano si Kaka Nas. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli 'ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli 'ala Muhammad wa ali Muhammad. Pniyatan tano, langon tano sii dn a pndoa sa giyangkaya doa. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallahu rabbul arshil karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm. Allahumma la tada' li dhanban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la suqman illa shafaitah, wa la aiban illa satartah, wa la rizqan illa basattah, wa la khawfan illa amantah, wa la su'an illa saraftahu, wa la hajatan hiya laka ridha, wa liya fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, so balas a giyangkaya di mi di kapanagontaman na sampayan ka rkami langon, so di saya di mamakineg, kalangolangowan iran. Ya Allah, na giyangkaya doa mi na sampayan ka rkami, ago so manga loks ami a miyangawawafat dn, ago so manga loks ami a manga oyagoyag, ago so manga pamilya ami a miyangawawafat, na ago so manga pamilya ami a oyagoyag, na ago so manga ginawai ami, mlagid dn so miyawafat ago so oyagoyag, na sampay ngka kiran so balas a giyangkaya di ami di kapanagontaman sii ko lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala, a ba kami dn mabaloy langon a kasangkapan ko kipenolon ko agama ngka, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Na palaya kami dn makaslang sa doniya sampay sa akhirat, mambagian ami so langon a mapiya sa doniya, nago so langon a mapiya sa alongan a maori, nago makalidas kami ko siksa ko apoy ko naraka jahannam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Manga loks, manga pagari akn, na kiniyomplito dn i Koya Nas so langon o doa. Pangnin ta ko Allah a bn mapipiya ginawa niyo langon sii sa doniya sampay sa akhirat. Sa pkanodn ami rkano so salam. Manga loks akn, manga pagari akn, na pag-invite akn so manga pagari akn, nago so manga loks akn na manga ulama, sa apiya antonaa i sekta niyo, na welcome kano sii sa giya page tano a Quiapo Islamic Trust. Balasan kano o Allahu Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.